Où est passé Morgane Rivoal, 13 ans? Où est passé Morgane Rivoal, 13 ans? Où est passé Morgane Rivoal, 13 ans? Toute la Bretagne est mobilisée pour tenter de retrouver la jeune fille disparue après avoir quitté son domicile à pied lundi matin à Pabu dans les Côtes-d'Armor. Toute la Bretagne est mobilisée pour tenter de retrouver la jeune fille disparue après avoir quitté son domicile à pied lundi matin à Pabu dans les Côtes-d'Armor. Toute la Bretagne est mobilisée pour tenter de retrouver la jeune fille disparue après avoir quitté son domicile à pied lundi matin à Pabu dans les Côtes-d'Armor. On redescend, parce que là il y a du monde partout. On redescend, parce que là il y a du monde partout. On redescend, parce que là il y a du monde partout. Les deux battues organisées vendredi dans la journée n'ont pas permis de retrouver sa trace. Les deux battues organisées vendredi dans la journée n'ont pas permis de retrouver sa trace. Les deux battues organisées vendredi dans la journée n'ont pas permis de retrouver sa trace. Les parents de Morgane, Aurore et Johan Rivoal, qui participaient eux-mêmes aux battues. Les parents de Morgane, Aurore et Johan Rivoal, qui participaient eux-mêmes aux battues. Les parents de Morgane, Aurore et Johan Rivoal, qui participaient eux-mêmes aux battues, sont revenus sur les circonstances de la disparition de leur fille survenue après une vive discussion, selon le procureur du tribunal de Saint-Brieuc, Nicolas Hetz. Sont revenus sur les circonstances de la disparition de leur fille survenue après une vive discussion, selon le procureur du tribunal de Saint-Brieuc, Nicolas Hetz. Sont revenus sur les circonstances de la disparition de leur fille survenue après une vive discussion, selon le procureur du tribunal de Saint-Brieuc, Nicolas Hetz. La mère de Morgane raconte. La mère de Morgane raconte. La mère de Morgane raconte. Les réseaux sociaux, c'était le sujet de notre dispute. Les réseaux sociaux, c'était le sujet de notre dispute. Les réseaux sociaux, c'était le sujet de notre dispute. Aujourd'hui, sur ces réseaux, certains nous disent qu'on a retrouvé notre fille, c'est faux. Aujourd'hui, sur ces réseaux, certains nous disent qu'on a retrouvé notre fille, c'est faux. Aujourd'hui, sur ces réseaux, certains nous disent qu'on a retrouvé notre fille, c'est faux. Sur ces mêmes réseaux, on dit aussi qu'on a été violent avec notre fille, c'est faux. Sur ces mêmes réseaux, on dit aussi qu'on a été violent avec notre fille, c'est faux. Sur ces mêmes réseaux, on dit aussi qu'on a été violent avec notre fille, c'est faux. On lui a enlevé son téléphone, il a été cassé, mais nous n'avons jamais exercé de violence sur notre fille. On lui a enlevé son téléphone, il a été cassé, mais nous n'avons jamais exercé de violence sur notre fille. On lui a enlevé son téléphone, il a été cassé, mais nous n'avons jamais exercé de violence sur notre fille. Que les choses soient claires, c'était une dispute comme on en a déjà eu. Que les choses soient claires, c'était une dispute comme on en a déjà eu. Que les choses soient claires, c'était une dispute comme on en a déjà eu. Ça nous fait mal toutes ces rumeurs. Ça nous fait mal toutes ces rumeurs. Ça nous fait mal toutes ces rumeurs. Morgane a quitté son domicile autour de 7h15 comme pour prendre le bus et aller au collège à Grasse, mais elle ne s'y est jamais rendue. Morgane a quitté son domicile autour de 7h15 comme pour prendre le bus et aller au collège à Grasse, mais elle ne s'y est jamais rendue. Morgane a quitté son domicile autour de 7h15 comme pour prendre le bus et aller au collège à Grasse, mais elle ne s'y est jamais rendue. Elle est partie sans argent, sans carte bancaire ni téléphone portable, cassée lors de la dispute par son père. Elle est partie sans argent, sans carte bancaire ni téléphone portable, cassée lors de la dispute par son père. Elle est partie sans argent, sans carte bancaire ni téléphone portable, cassée lors de la dispute par son père. On voudrait tellement qu'elle revienne. On voudrait tellement qu'elle revienne. On
On voudrait tellement qu'elle revienne parce qu'elle nous manque, parce qu'elle nous manque, parce qu'elle nous manque. Toute la famille est là, tous ses amis sont là pour l'accueillir. Toute la famille est là, tous ses amis sont là pour l'accueillir. Toute la famille est là, tous ses amis sont là pour l'accueillir. On attend qu'elle. On attend qu'elle. On attend qu'elle. Hier, plus de 800 personnes se sont réunies pour aider les gendarmes à chercher l'adolescente. Hier, plus de 800 personnes se sont réunies pour aider les gendarmes à chercher l'adolescente. Hier, plus de 800 personnes se sont réunies pour aider les gendarmes à chercher l'adolescente. Je suis venue pour essayer de retrouver la petite qui a disparu depuis lundi. Je suis venue pour essayer de retrouver la petite qui a disparu depuis lundi. Je suis venue pour essayer de retrouver la petite qui a disparu depuis lundi. Je me sens concernée parce que ma fille a le même âge. Je me sens concernée parce que ma fille a le même âge. Je me sens concernée parce que ma fille a le même âge. Donc c'est pour ça que je suis là. Donc c'est pour ça que je suis là. Donc c'est pour ça que je suis là. De la solidarité, de la cohésion, de l'entraide. Surtout comme ça dans des petits bourgs comme Pabu, tout le secteur, l'Envolon, Pléguin. De la solidarité, de la cohésion, de l'entraide. Surtout comme ça dans des petits bourgs comme Pabu, tout le secteur, l'Envolon, Pléguin. De la solidarité, de la cohésion, de l'entraide. Surtout comme ça dans des petits bourgs comme Pabu, tout le secteur, l'Envolon, Pléguin. Il y a beaucoup de solidarité, mais de solidarité locale. Il y a beaucoup de solidarité, mais de solidarité locale. Il y a beaucoup de solidarité, mais de solidarité locale. Mais on peut voir aussi que ça peut se porter à 15 km de chez nous. Mais on peut voir aussi que ça peut se porter à 15 km de chez nous. Mais on peut voir aussi que ça peut se porter à 15 km de chez nous. Les joueuses et les joueurs du club de foot de Lens-Avant-Guingamp ont aussi reporté leur entraînement pour participer à la battue. Les joueuses et les joueurs du club de foot de Lens-Avant-Guingamp ont aussi reporté leur entraînement pour participer à la battue. Les joueuses et les joueurs du club de foot de Lens-Avant-Guingamp ont aussi reporté leur entraînement pour participer à la battue. On a déclenché une opération de recherche donc dans les alentours de Pabu et de Guingamp. On a déclenché une opération de recherche donc dans les alentours de Pabu et de Guingamp. On a déclenché une opération de recherche donc dans les alentours de Pabu et de Guingamp. On a fait appel à des bénévoles. On a fait appel à des bénévoles. On a fait appel à des bénévoles. L'appel a été très bien entendu. L'appel a été très bien entendu. L'appel a été très bien entendu. Puisqu'il y a à peu près 700-800 bénévoles qui sont là, encadrés par la gendarmerie et la protection civile. Puisqu'il y a à peu près 700-800 bénévoles qui sont là, encadrés par la gendarmerie et la protection civile. Puisqu'il y a à peu près 700-800 bénévoles qui sont là, encadrés par la gendarmerie et la protection civile. Je suis très satisfait et très agréablement surpris, oui, de voir que vraiment les gens se mobilisent et se sentent concernés par cette disparition. Je suis très satisfait et très agréablement surpris, oui, de voir que vraiment les gens se mobilisent et se sentent concernés par cette disparition.
Je suis très satisfait et très agréablement surpris, oui, de voir que vraiment les gens se mobilisent et se sentent concernés par cette disparition. Aujourd'hui samedi, les recherches des gendarmes se poursuivent pour retrouver Morgane, maintenant portée disparue depuis 6 jours. Aujourd'hui samedi, les recherches des gendarmes se poursuivent pour retrouver Morgane, maintenant portée disparue depuis 6 jours. Aujourd'hui samedi, les recherches des gendarmes se poursuivent pour retrouver Morgane, maintenant portée disparue depuis 6 jours. Où est passée Morgane Rivoal, 13 ans? Toute la Bretagne est mobilisée pour tenter de retrouver la jeune fille disparue après avoir quitté son domicile à pied lundi matin à Pabu dans les Côtes-d'Armor. On redescend. Parce que là, il y a du monde partout. Les 2 battues organisées vendredi dans la journée n'ont pas permis de retrouver sa trace. Les parents de Morgane, Aurore et Johan Rivoal, qui participaient eux-mêmes aux battues, sont revenus sur les circonstances de la disparition de leur fille survenue après une vive discussion, selon le procureur du tribunal de Saint-Brieuc, Nicolas Hetz. La mère de Morgane raconte. Les réseaux sociaux, c'était le sujet de notre dispute. Aujourd'hui, sur ces réseaux, certains nous disent qu'on a retrouvé notre fille, c'est faux. Sur ces mêmes réseaux, on dit aussi qu'on a été violent avec notre fille, c'est faux. On lui a enlevé son téléphone, il a été cassé, mais nous n'avons jamais exercé de violence sur notre fille. Que les choses soient claires, c'était une dispute comme on en a déjà eu. Ça nous fait mal, toutes ces rumeurs. Morgane a quitté son domicile autour de 7h15 comme pour prendre le bus et aller au collège à Grasse, mais elle ne s'y est jamais rendue. Elle est partie sans argent, sans carte bancaire ni téléphone portable, cassée lors de la dispute par son père. On voudrait tellement qu'elle revienne parce qu'elle nous manque. Toute la famille est là, tous ses amis sont là pour l'accueillir, on attend qu'elle. Hier, plus de 800 personnes se sont réunies pour aider les gendarmes à chercher l'adolescente. Je suis venue pour essayer de retrouver la petite qui a disparu depuis lundi. Je me sens concernée parce que ma fille a le même âge. Donc c'est pour ça que je suis là. Beaucoup de solidarité, de la cohésion, de l'entraide. Surtout comme ça dans des petits bourgs comme Pabu, tout le secteur, l'Envolon, Pléguin. Il y a beaucoup de solidarité, mais de solidarité locale. Mais on peut voir aussi que ça peut se porter à 15 km de chez nous, quoi. Les joueuses et les joueurs du club de foot de Lanavant-Guingamp ont aussi reporté leur entraînement pour participer à la battue. On a déclenché une opération de recherche donc dans les alentours de Pabu et de Guingamp. On a fait appel à des bénévoles et l'appel a été très bien entendu, puisqu'il y a à peu près 700-800 bénévoles qui sont là, encadrés par la gendarmerie et la protection civile. Je suis très satisfait et très agréablement surpris, oui, de voir que vraiment les gens se mobilisent et se sentent concernés par cette disparition. Aujourd'hui samedi, les recherches des gendarmes se poursuivent pour retrouver Morgane, maintenant portée disparue depuis 6 jours.